ate ma dia bang nami sa sidikalang. Kebetulan aku sa dilituon. Pasang abak ko ma wala ate ma. Dia buang baru nami setanggang. Ingot dohamu tutulang muna. Saya gabi ma, saya gajang mamur muna ate ang buru ate. Mulai ate di Tuhan. Di peparan ni ibebere namion. Ito namion. Rodo hami. Tulang robot si hotang sit down. Diamu popunami di sun. Ubereng gateng-gateng dohamu paparan ni ibebere namion. Las rohanami katulang muna. Alay. Dia tuaun ni ito namion. Pitu paparan ni ito namion. Alay dua doh tada sa citai do seputra. Memang au idelituon opak tahun dope marjalang do salamon. Mungkin di lain iba opus Kris doli ngita dalay katan ama tubuh ni si hotang dari delo nela potuak Jepang Katolik. Dia muaka paparan itokon. Ubereng sangat dobe kamu ibebere namion. Sok kami aka tulang ni omak munon medok kemalate gudang. Segadang mau murmuna. Saya dapat maka pasu-pasu di hamu. Saya dapat aja jabalan nalawak mamu di delituan manang di pangaratuan. Alai dia kaberekku. Holanado si otang na hadir di delituan. Songon hatan itulang muna naking. So tungadong permasalahan. Dungita suan non ibeber namion. So tu kami begi. Ate berete. Jadi apalagi jumolo ni tinggalon nina. Sono tulang mon pengira sahon ni. Apa yang orang saja jumolo tinggalon nina. Borak dok. Apalagi sono lekon. Ama tua museng. Jadi marningok museng na jolo. Sono pungburum na porunami. Isiang hari do maru matua imana maru ngolu. Apalagi kubege museng barita ni tokon. Songoni museng yuton. Lungkiat do aku bere. Imahat iparmoding ni bere namion. Boloi bere itodo burjuyat don. Nah seorang dah lihat tua kapormen nak. Alai terluai dia mau kapormen ni bawa koda. Ngotamu si matua muna. Dos rohamuna na Martino dohon. Terluai dia ho bere tahi. Babe non. Pertama ko. Sepatah parhok kamu bang munainon. Ate. Kudos rohamuna. Bola sangak bek kamu itu namion. Nama biar doa mau mereng debata. Sanggia madawo pasu-pasu. Ate berete. Terlalu begitu aka permen ditokon. Aka sikap barbar sanina do. Na Martino dohon. Terlalu bisa kakan nomor 2 tolda. Kudos rohamuna. Ase dawo pasu-pasu. Diolekku segajang mau murmu ngasabe do itu memabau raka saya milikku selam sehat moho atele teh pertama kole segajang murmu na asal apa kita bisa ngedili itu atele dah soni majo hata siano abang sipul horma hatat pasudi gabi jalan oleh tema dituat tamulat manang dihita songoni manang dihamu bebere nami pinopar ni ibu tokon ra awi tadamu lebih jelas doa ditedam kan 3 tahun aku dipirpas jelas doa ditedam tang pala batu gorokku dokonokku guar alai mau lo hamu ya dang rong dope namar hasohotan luli dope jela dana dope chonon ne perekon walau tikidi siau jadi ope dononokku sautik tua muna songoni nakin boboni kena tulang muna imam boras sipirni todi, watik inna sipirni todi godang si butong-butong, asapir mabokki baul-baul pesalongan, lucu-lucu madia metong akawas samota. Asa aik parjulak-julak inna julak-julak na siya batu binait tabu-tabu. Aka hata pasu hata nauli, hata togar-togar hata apul-apul na binasat nami,
Siya kami opung mo markasi hotang. Ape may itu parsobuamu. Tua baramuna. Abi itu abi kamu na. Buat kamu may martongan ijabu. Matutu. Jadi songon ido dia raja memang baru nami. Oh, Songon natahatai di Tonggoraja. Ala mabuan ulus sami. Dulu ma idokok kamu. Asai adong dunia labatan ni didokon. Satu ngulu-ngulu. Ope pasaton nami matuamu amang baru. Songon dia ma hapi akan na. Sarap korhat kami mga pesa. Baik kau macam lo kodang na natabo totoran. Songoni mana boy terpasat kami diulota sebagai sadarion pasat kami atuamu raja namang baru nami. Bigyon nami di hamuna po para ni boto nami tutiki namang yut asang giat jubang nanido ni ato tua asa tibuan ni atiang ni jabu tibuan ni atiang ni sobo magatung gajang umur ni boto nami selam gajang nama di hamu akka umur sudut no poso molo pesongoni nakin taringot ulos na boy di pasatami sianaka tulangmu dohon opungmu hata na tua-tua nama do asa titina tinopa golang-golang rauk-rauk na soni benakin natar pasatami tuhata masaluda namanggoya ka pasu-pasuna Matutu. bo abang baru nami sebelum musim pulih kami asa boto kami Jadi satu kijo tulang. Gabi Ope, ang buru. sebelum walusi hamuna perjolo dokonoku tekatonok kudotu akapar kelongon nami ahana kaning na di pasah ni sude horong ni hula-hula tai ikut laksana hono muna dak kola di BG jadi unang habis anonan non gada bidak sedahamu sesuai do tangyang ni hula-hula ta seanggia ma ditanya tuhata jadi siap jadi songoni mga bajolo pasingot akapar kelengon Gabi nami emang asabo bro. dilaksana tu depan na jadi di tulang nami dohot tulang robot madok mauli ate dohami di haroro muna. Daktar balos sami akasude pabayna munay torop hamuna ro di parmoding ni na tua-tua namion. Pakilalan nami dihila hamu dohabe. Gudang nakaning akahata poda hata si pasingot di patamu akatu pargelangon nami. Sianggia matujulan nyarion lam tambah merejeki ni aka pargelangon munahon songoni do aka tangyang na anak tapasa hatu tuhata akan somar keluarga rope muda-muda ma keluarga tu depan lam tu tabban rezeki songon naun diwa kamu nakaning ora sipir pir ditodi songon hatani na tua-tua modokonokku pirma poki bahul balu pacalongan pirba metodimu julu-julu ma pangomoan songon inakin nang dibawa kamu ulos torop ulos gajang, ulos torop rabu, lasma rohanami majalon, sanggia matutu, mangulosi daging ni akapinoparon, angguna mangulosi todi tuhata do. Jadi songoni pe nabuhu pasatami, atanami, tuaka horong ni hula-hula nami do rombongan na marboha bayno mahamuna. Jadi huruti hamu se tulang. Songo kata ni sudah tua-tua do konoku, dak sudah purung. Nak pesopalia dak sudah hukum nak so bahasa aton nami betu hadia tuk so hadia pian non naboy upasatami pargeleng muna ala songono do situasi na mudah-mudah matabar rezeki ni pargeleng muna las maroha muna songoni ma tangyang muna ima tua mata dengan bahasa itu di jalo Tuhan seanggia matujulannya orang lam ta martabata bama rezekina ope par musik ngami nang Roma hami manoba-noba hula-hula nami. Baik ma musik nobar tu si.
Jadi songoni ma tulang na buhi pasatami pertikianon songoni dupin na buhi pasat ni pargelang muna. So katanya tu teman konoku lomak sila juang lomak soni bawan. Main na tu dia pepino pari inang nang jumulo modingon akageleng namion. Saya dapota pacarian. Butima. Mau lihat ema dihamu amang buru nami tung soni do di patudo kamuna holong muna tuhami aka hula-hula muna dinaroh nakin hami pasaton pasu-pasu marhiti ulos no gajang ulos tero prabu rodo hamu saluhudna mat nobba hami aka hula-hula tulang muna saluhudna songonan idok na tua-tua ninna dihutur daka-daka madabu ebeng-ebeng dinaroh hami pasaton naka ulos pasu-pasu roma hamu muse pasaton naka soba marite hebeng dihami saluhudna anggia matong dihamuna saluhudna di goparannya amang buru nami nong parjolo borhaton anggia mahamuna saluhudna dabotan akana ulina denggan tubudian niari lumobima di berenami na dua saya tumibu majoina siana dau makirap majoina siana jonok makirap masiana jonok anggiama tumibu mahamuna dua dabotan akasi rokap ni todi soninang dia kanong marhot ribe dabotan aka pasu-pasuna saluhuna jadi dinang di pasatamu saluhuna sobamuna dono nami ma habang maliang-liang di huta siap balo horas mahamuna mangalean horas musema sudi hami nama jalo. Jadi buah langsung nama Mang Buru. Oh lo tulang. Mau lihat ema. Jadi di na tua-tua na balige mainna inganan mual natio para pak ma inganan panatapan. Baik kamu ma godang si tio-tio. Los badomu ma tuhasatan na.